ai Samoa. Ma le fuanga lelei au se talia. Tai au manuia New Zealand ma le malo te o Amerika ma nisi ta fole lano langi o mafuta mai e le mamalo Samoa. Tai au manino le tai au te toa le tai au matango fie le aso mua au kuso aso tofi lua fe lua faa. Whaftai te le ile atua i lau pule wha soifua. Wala whai mai le nei tai au fau. Whaftai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunu e mei se le malo si umwhai ai o na whaatino whaiva matiute. Masani ai le mamalo Samoa i aso taitasi. Whaafeilo a i atua i sisunga i au na tofia le atua i so se whatatapua ai. Lau sisunga i le whaafea ngainga le Mount Samoa vi inga o le atua. Reverend e sau a sora viena le anama le whalitua ia upulasi. Sunga le toi ina le taitai o le ekalesia me totisi Samoa so whaatasi. Reverend Sione tau leota. Pasta visita felava i a mosa ma le whalitua ia vai tama soali i. Pasta soringa solofa ma le whalitua ia whaavae. Sunga le toi ina o le ekalesia la mo sato e fuata ina. Reverend Tele tausanga ma le whalitua ia matau aina pino no tausanga. Senior Pastor tauloli ma le whalitua ia Arieta. Pasta whaatili matunino Samoa ma le whalitua. Pasta ia feta se kali ma le whalitua ia Susana. Reverend Awatama tofai ono ma le whalitua ia Katenari. Pasta sanga le tuila epa ma le whalitua ia Whai Upu. Tina malolo manu malo ia Julia Moli. Le susunga le epikopo ia Sianava te vitaki o Sianava ma le whalitua. Pasta ainu umuri anga avi isawa inaea ma le whalitua ia Saipeti. Matua malolo manu malo ia muli anga telesoti ma le whalitua ia Potofou. Pasta tu au pepe misa ma le whalitua ia Siliana. Pasta ia Kopolama ma le whalitua ia Ainga. Pasta tole fua Faraniko. Pasta lango Moana Tulolo. Kapeteni Poloka Ivao ma le whalitua ia Petala. Pa ia Ainga matama. Leu so ngā pule mtumbua i tu au ma la tawa inga le tai ma le va au fonoti. Sua ma le vai whanua fofoma ai tu langi sa ole masale au mua ma le lau niu na saelua. Le awhiwhio whaatu i to whale ula la unamtas. Ma upu ia te oele motsa. Talofa lava. Le maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo wha perepele le nei tai au fōu ila na fionga le tuia ana tui male li whano. Ba le to a soala uvi le lua ma le masiofo. Me se le fionga le taitai sili. Taitai o le vaenga wha au whai puipuia ia tawa tangata Samoa. Lau sisunga tuila epa au e lua whatia lofa lupe soli ai na ioti ai ono Dr. Sailele malia le ngaoi. Ma le whaletua e meise o tupu mai le vaenga wha au whai e puipuia ia tawa tangata. Le polofe sa o le tō whamanino ai o le fō mai o le tamau a inga. Dr. Afualo luanga laufa a moe tau loa manu boot sa lele tui tolova ma le whaletua. Le maleifua mai o le whaasalauta le ainga sa tonu mafono le nei tai au fōu. Le awhionga le sao ia leota sua tele. Po le awhionga fo ia fui maono manu seni tu fele ma le whaletua ia sua Vivian Pefem tu fele. Plofe sa lango le soifua malolo ina. Dr. le ausa to le afua tupa isa mau take na seri ma le whaletua malo lava le tautua atu nuu. Tata sponsor malo si mai Hawaii le awhionga ia lilo fotua manu. Ma le whaletua ia Baby Fretten. Good morning, baby. Manuia fo ile nei aso le sesunga ia awhionga ia vui Nicola uofo ma le whaletua ia Molly ma le nofo alo mai sini au se tādia. Good morning, Molly. Sunga ia Felice Fiuse nio tautolo ma le whaletua ia Maria ma le nofo alo mai sini au se tādia. Good morning, Maria. Fionga ia le manu ma le whaletua ia Fafangu le ala misa ma le nofo alo mai mele pone. Good morning, Fafangu. Ma lo le soifua manuia le maleifua mai le tai au fōu tula e pawhai ai ma le whaletua ia maunga mu. Good morning. Seu manu matamua whaali a ma le tausi ia Sinta. Lofi po le patu uma Viena na nai whau mui nao le ana le tupfia ma le whaletua ia moa nanu ma lo lava le tapuai. Paftai fo i mo talo sanga telesia. Se kola siti katoo ma lo tatalo au lele matapula. Seu malo freti funga po o mai oe. Lo fatele atu tato por kalame ma le au lango ia te oe. Seu malo
Aso vale whaalava au te inu ese Paula Banks, whaasu tusa wha e fili. Le sina le avai Maria a kiau sina le Burton. Tuala Maria Blake Lock, pepesi itia epa ngalu wafisau fo i e se tata mala to o amatayo. Maluloto matangi vi la wano. Longolongo ipule peleti to iloa le ifi whaai ufa amau moana e keloma. Malo lava ne tatalo. Ia te o tauti na mātu o tato maftanga whaatai fo i lango malosi le a fionga li tai sili. Maasili i fiti furisia inu e tele ili whaaso o tauma matau good morning. Ngā fopula sa lua tele moas ma le tausi ia Susana. Lau fili a rona whaingafa ma le whalitua. Sunga ia to alima le ifi pope tuala tama le langi ma le nofua halo. Fionga ia te o sa nele tunai. Ma le whalitua ia to o mata ngalu wao le ota good morning. Tapua i le whauma pepa po o mai o rua mastoe ina. Papaoli i paulo i o ade ma le tausi a kenese. Moi malo tanielu tito ma lua timu. Fale tangoa i Farani Swan ma fea o taito. Pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Good morning Pina. Le musu ngā uta Brown ma le tausi i a tina. Lolo mutaua ma pauli ului ma le fale tua i a ngā fosfulu. Pali i tele moangu tuti a puna olo tango ma le fale tua. Good morning pali i tele. Whanaya upo le vavawai i ma wha amalu. Mati malanga o maa. Se yuli ali i lango. Fatia lofa pauvi ma se yuli fale ula fatia lofa. Sai pele kome ma ano fale good morning ano fale. Tuala tau umale lua ale si o mulipola. Silia la e o kene ma le fale tua i ale Lovi Burtis. Good morning Silia la e. Ma tau tia sangala. A pelu se aso ma Celestina. Tu au pepe Josefa se tema ma koleti. Si one haitang. Tau e tia ta afu asu amaroini. Su apentito po a mai o tama. RJS, TV Upati, Ross Tuile Tufunga, Vaitovi Filemoni, Malifalitua, King Solomona, V.T. Smith, Taufa Iula me King ile au pepe lome, tupa yo le vaidiningi mau moananu ma Marina, Tangalua tase samatai ama Miriama, Falana ipupu panipasa fa apoi ma fa afu, Taufinga fui maono ma Diane, tupa ifa salafa, Tapua i kuka le tausi ma le ai ngali good morning tupai. Fionga ia manusina se Stefano to le afoa ma le falitua ia matai ati o sa wha atonu ni umata mau salafa. Manuianga luengo nei tae au mau. Atalina pati o le stawa heni au tangava ia ono sa itu wha anatu eti mau lalo. Braces langi a yang, Gritel matangi, Jacinta Vitaliano to e tu simati. Fuala au manao se Elina Aling na hio. Petonia Salele Venikuva ma Anita Siliva le wi ma peta salua fina umoni. Fionga ia mulipola mose ma Maria Ulai. Fono i moana langa aia pele sauma good morning. Sunga ia kolisi leota ma le faletua toi sulu ngau ngā tau mati elive ma whaaumu. Lucy pautalo se walunga ma maliu mai. Lucy po oha mai o lua. Tawa fesili amitua na imalisi. Oha mai lo soifua malolo ina tawa. Na mula ulu e Sarah Liu Fau matiu malu malaya peritiso moe vau. Le fionga ia tupuola perenise anau malifalitua. Le vave ma Monica Bala Smith afa Malao Brown via ma Janet Langshaw. Whanaya tia sabalinga malifalitua. A matafai a Vito Yosefo Marayana. Moto sa ngele toetu ma Anastasia Piwiva good morning. Tuifasina Birkin Tauvao Hido Lofi Posia Moape Lua ma Rosita. Matafeo Ramo ta Hilton, Faumoina po we sitangi lima matania, ni umalika umevalo ia pasui mulivai male tausi, balai Felice Yohane male ai ngali le fau vautu uanga seata male faletua ia Lisa Sole maleben. Awa atua Julia Leifi good morning, sunga ia taila faalua male faletua ia Litasi, fautua lele Osia male faletua ia Savila Jenny, Marefalitua ia Jenny, fautua lele i Osia Savila, marefalitua ia Jenny, good morning Jenny. Taateo fatia lofa good morning, semilona maunga mainu woti, vaina lepa Kay Charleston Kuka, tifa fatia lofa, faumuina se fosione, marefalitua ia Alabama. Mika Mulipola, marefalitua ia Filomena, good morning. Nganga eolotoni taleni, marefalitua, Papa Sama, lupe soli aifa lupenga malitausi. Masoe loloane misa maoli, Faumuina le alali au waa malefalitua ia Alita.
Le mamea ili malota ma le faletua ia Tamara, fitalainga le falefitu ia le muava tautala le po, ma le tausi ia le good morning le, fionga ia to filau ma le faletua, le au anae ma le faletua ia lina tiulu, faasavalu liu, faasavalu ma le faletua ia ma le faletua ili malo lava le soifua manuia faalongo felila, tu ule au talili malo pia foi le fionga ia sua fili gari ma le faletua ia uli tavai taua le toa pele pesite tamasone malo lava le soifua manuia fiti saifa loi tula epa me se foi le sunga ia taputoa ia feta le faletua ia le ata awelua tavale malo lava le soifua maua pita le aututu manu leleua ma le sunga ia eletise manu leleua tapua inga le kalesia katoliko sa moe ruti hio lau fitalenga le falefitu lio voli tufunga ba le tausi ia natia liuliunga tali tau fai le taulangi ropeti stueto le afua ma le pea foi le fitalenga ia onofia na auma mana ia ma le afionga ia sula daisi ma le nofoalo Elisabita ite tamausu good morning tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka pa ka tonga tuki ma lord soifua manuia ila ufionga le sao ia me se fo ile talenga ia sa mau le atinga ngai ono sori tamali iti mani sa mau mai best le tausima le ai ngali ivi ia le atua le nei tai au fo fa manuia fo ile atua sa mau fa manuia le atua il pisinisi mafuta mai lunga o apio fo linga le mamano so tato watunu le nei tai au matangofia ilunga le tato YouTube fa pia fo ilunga le tato apio fo linga ma lol mafuta mai nei tai au fo tai fo ile alo fo le atua o tato toi feilo ai ilo na lofa malonanga le lei ia fa malo lava le ona sa ia te oto uma se i tau tilo atu tato api nei tai au ia o kauka muka i tato api te loa la tato wole vi inga leo le atua tato te fellowshipi fa atasi e nei ia tai au fo Mike
Luas fulma le 5 minute ua te ai nei le tu lai fitu I sini au se talia. Lunga le mātou apio fōlinga lea ua mafuta mai Willoughby Smith ma lo whaatai whaafeiloa I mai whaatai fo I mo whaamanuianga manuia fo I lo waso. Me se fo I le taupou ia mau salafa ma lo lava le soifua manuia mau manuia lo waso. Nati Lyman Swoka whaatai tele lava I fionga le whalitua nati. Whaamanuia le atua pisinisi nei tai au fōu. Pina tau whaatai mafuta mai whaamanuia le atua I lo waso. Te osa whaatonu niu mata whaatai tele lava mataia. Tai mafuta mai tai fo I mo whaamanuianga. Vai o le alo whaale ifi ma lo lava soifua manuia le nei tai au fōu. Pea fo I Hope Ioane manuia lava lo waso mafuta mai a pia I Samoa. Au whai elifasa wha aso o tauloa tanielu ma lo lava soifua maua nei tai au fōu manuia lo waso. Pea fo ia le au tupu e Raupena moa ma futa mai tufulele I Samoa ma lo le soifua manuia le au tupu e. Le whitalenga I anga fo pula salua tele moas whaatai tele mo whaamanuianga whaatai fo I tapuai mai manuia fo I lo waso. Lucia Ioane Loka, good morning ma lo le soifua manuia ma futa mai Cornala. Me se le fionga fo I whalitua ia Brenda mawingoa ia po le autostusi fo I o le mafutanga malosi mai au mai kuing selani ma lo lava le ngā lulue pono wai ma lo fo I tautua ma le lango malosi le HRPP manuia lo waso. Pesi tuala good morning. Le fionga I whalitua ia Filomena Mulipola ma futa mai melepone ma lo le soifua maua Filomena. Mary mafuta whaatasi ma lo lava soifua maua le nei tai au fōu. Mike Timaloa whaatai whaamanuia le atua I lo waso and my best Josa Leao manuia lo tai au. Whaau mutali elive whaatai lau fionga I whalitua mo le atu e whaanga I ato I sulusulu. Ia manuia lava le luaso. Pea fo I le fionga I ato I whaasina Birkin Tauvao Hiro mafuta mai utai Amerika. Ma Lord soifua maua le sunga I le epikopo I Asianava te vita kio Asianava ma futa mai Wellington I New Zealand ia manuia lo waso. Harvey Hay ma lo lava le soifua maua le nei tai au fōu. Ma tau autostusi le umwhai ona ma futa mai lunga o tatou apio fōlinga le nei tai au fōu. Ia o le aso ana nafiwa. Le mawhai fo I ona o awai mai tātou pokalame wa makua I o. Ma I lava matoa I le mawhai ona o ngā I oi fo I lea o ngā whaasao. Kia kene ropa le ane. Ia, na o walu fo I asi tasi fo I o mātua tātou au ahainga. Kia la kula, o lai le sofa raide. O lai fo bai o lo matua malto ina fai la kea. Ia o lai e fo mai ia skoe inga nganga warua kua fai belo makua. Walava oi ai sau ia su mai I en ue. Fa pia fai ngā kala lo makua. Se fo ngai ia fai lo le se inga. Se fo kua ia la uso I se fulu por se fulu lima minguke ia o fakulole o kau au kinga kele o kau au kai au uma ia mai lo le ole senga folo o kau au se pe aka ia pe mata le senga se fale ai tu fo ile aka le senga o le kau kango mai ai le ku o kau au o kuso o le tuaua atoa le mea I lama kau au ia I lua ma. La loa e o le mea fo I leo le ivitu. Ea, pia maka le wha ia le sainga se whale a iku I le kau fofoa ko le iku. Ia o me, a oka ki ngā, a o upu ola. Ia aka le sainga, kusai aka fo I le vaai mai ko ia ule ma whai alava, aska ma I sainga la. Kwa I le ma whai pie ngā oi uma ia o tau au pea wafoi o hao ki whiwhia I le swim. Ai o ngā wawhai asi malulu. Pe o ke whai kau pe kalu pe wa
Puko i kiki a ato al tau sanga ngā i kasi ala usuimi mai le tau sanga le te anei se iau o mai tai ao ngi. Kasi ala ua nunga o ke suimi au. Ile ke fia la ile suimi e. Pe ila le mea ngā pe wa malo ato a ia kakau au fo ile. I o le wha makala ku le mea ngā uma ia i wa mise e fo ia na nafi. Wa fiu ala si sainga kau mawhai e fo fo tau au. E le mawhai kau kango mai ak whanongo aku o ka se ki ngā. Whai mai lolo sing. Sau lai de Monday. O ke kango e fofo o i le luas full sengi. Ya, o so mai fo malo makua whai mai. E o le maa ngai ia o mga fofo ai au. Ia, waaki, whaku, okay. Nga o mawhau ale ia i mai le aso wharei, le aso kuonga, i aso sao, ke mawhau ale losu sengi le la foia. Ia whaali mai mātau o le ku ainga e mo e o ia i e fofo losu sengi le pe a whai e o kelengi mai o uwhea ngai maa. Ia wākiri ainga o mawhau i e le foa aso ngā fua loa, walu loa, whaka ele lau pepe. O malo wa o ulai e whai pepe o. Wa atoa nei le fitu vai aso, e o wala e aru ka ele pepe. O ulaa i folo wai le mamao mara ufale. O ulaa e loa o walu loa i eisainga. Kia la pwere wa a maka mai ngā fosko i ngā masilo makua. Ia, whafua se i ei fo le fosko i ngā, ia ai foro mala ukua. O i ngāla, o sau wai lea i le asonga fua. Whaalongo o kuama kwa i o ule sekia. Aso lua umal tātou pokala me le aso lua kusau wha i a kufua makwa i o mai maia. Ki ngā o le forsai. Ai ngā o le valu ai le mea o le lua suseng ki le rope ngā fo i sisi o tau ngā kwa ngā fo. Malo le tātou porkala me le aso ngā fua na o ta o to lapa mai ingo whala au mea ti ngā whaalungo ai le e le seki lau. Lau whaalungo i lau papa kua mau kua hua. Ia. Ai oso ai loa ma lo fiva. Wa fiu le hita e fo i le kau mawhai. Ia e se fesiri a kulfo mai pole al mea le ngā oso le fiva. Wa o ma alili lava. A wakale la wafo i le kakao ka i kai palankeke ai wahaki di e le ma alili e wanga le mamafa mai o palankeke. Ia o le mafua angala nana o le sawa tato pokala mea nafi. Makua i o ma i lava. Ingwa leo whala au mea tinga, ia whaptai lea tua. Aso a kua ngā whiele i mawas while mu ia leo, malama nei tai au, ia lea li. E su o tātou e su a fofo solo pi. Mele ia on mea e hoki. Ia e whaptai lea lo fo lea tua lea fo umotoe. Wa no whakuia ko le fo. Awang ia whaia kurka ko o whaafonga ia o au ke le o mahalosi. Ai wha malurua kua ila wa fionga ka pa au whaasinga ia wale mwhai ona o au wai atu tate to alua ta por kalame. Ia wale ai ase me mwhai. Ia ai whaafekai lava i le talo au. Te iloa o le tato au whaafonga e tumu le au mātutua o le au talo. E moli atua i whaaftai tele lava le manatu mai ma le talo mai fo ia. O maua fo i whaasini ngā mahalosi mai lea li i nei tae ao ia umwhai ai on tātou toi whailoa i tātou porkalame. Ai momoli atua ia lo whaanga mo o tau umalava, ta mā matina o uso o tuangane, e o i nei whanau pele, so se maota ngase o lo e mawhatia ai, i ngase o le tino, i le tau mi ai, le whana efu, ma le apulpulusia o tau whanga, ai mai se fo i o tonu o maota malawa, ia wha o lo tau si ai le telo, le soifua ngase o le mamalo le atunu, tau ia lango maluina i le atua o tau o tonga ti ngā, soani atu ia te o tau uma, sa i fo i ma le tātou. Ma le whianga i matino i le mahalosi ato atoa, wha manuia tele le atua ia te o tau uma, tātou talo pea i le au noa i le atua o io le atua wha malolonga o io le atua whai bahavenga. Tele ana au ala e o mai ailo na alofa tu noa. Vea fo i tonga fitinga ali i matama i tausi soifua.
Awala o le alofa o le atua e o mai a te o tau matua tamati na uso tua ngane e o lava i nai whanau pele. Le soifua matua o le mamadu o le atunu i nai tamamati na matua tawia ina i o tau maua le fia pe lava o upo o le tusipa ia a whai e o vātu ma le fitu se fulu tau sanga o soifua pea ona o le alofa o tunoa o le atua a he soifua ma le tingā tawia ina i o tau maua le fia matua whaaftai fo i le atua i le sanga whaopopo ina pea o aso le tau soifua tau sanga tau te soifua ai mafutai manai whanau pele a inga wō mai e masani pese lea mori atuai o mātou alofaanga mātou wasiasi atuai fo i ate o tau uma. There are some things I may not know. There are
Iwi ia le atua le nei tae au i le musika mātanga o fie tā pena ina le ka le sia sofitu mai fasi to tai. Peo na o tau sila ma mai moa mai ai. Ia a o usuina le vi inga o le atua. E moni lava lo atua. Ia sa te whaanongo ina lava le anga le leifo i pa i mai o le alofa o le atua. Pe a whaatu sa tu fo i ti ngā sa mafuta i le aso anafi. Sa mafuta i le aso anafi tele o ti ngā. Ia ai whaatai nei tai au fau. Ia moni lava le vi inga sa tapena ina le tatou insinia. Ia pa i mai le alofa maleanga le leo le atua malana wha malolonga. I o tatou tino mamai. Matino le malo si ato atoa. O aso ia o uke elunga le adi. Sa o gadu ilo uka mai. Kango se ka mai se ali se i. So walunga ai o lo tamai. E kaula sea. Mai lava ilona tina o lo kama o le sa maka le au e ainga le au sa tonga ngai sa mata ia tonga ngai le ia lo grandmother ia mele le kai ke le fai pule le e tu la mai nei le anga sa mata tu mo tangata le matangata mato tu malo tu mutangata le matangata tamai matangata e tele mea wa o lo grandmother o lo na tuangane ia sa mo mua fai le pasi ngai sa maka la umama ia ile au sa lenga la o koi mako la ro i mai lengi pasi ia la nai te whanoa noa i lava pea te whanongo longo atu e whale tono mai se ia e pele lava i tangata ia lona no umalona i tu malo ia oro kamala e kaula sea lasko ingo ia ke oi meani ngei mo le kui kingo mo le ka alo mo ia ka fefe pe anga fa ka wa inga ke lo kupe ma wan ka alonga ai ya so se ke lo ngia kupo ke fifi ia tal te fai ai lai si kama si kama ia se ali se yo alunga ai ki nga lava ia lo ia fa singol koi inga ia mea e ti nga pe awala mai tai a uma ia adiskoi inga ka mai le ali ka alunga ku e malo maka le foi la tatou e ai vai fo i le uku ai kongo alunga ia o lo ka mai ia vai sa lo ku lo kingai se kau fai e fese mea se kau fa malulu ai le ali le se ka oko ai ke mga pe fofo e o fiusko e ngaluenga alanga se o ka mai fai o fofo lo tua ua pe nga milo sia fo ilele ia lo tua ua ia ne la e ave mai ia e o mai nei ngei ke mi o lo makua ia sa wa ao wai e le walu lo limas fuluiva tausanga ia ai pe o le nali maiva mai le tolu se fulu o tausanga i le lima iva le o tausanga nga opo ia mai i le mai le o le ngungu no wingo le si luas fulu man tu po tausanga ia a o le si kolu se fulu e o mal taimi nei ia o le kaimi o fea ngai mal mai ia ai whaftai ai lava i le atua wa uma mai le kele o alunga i ngei o se kāria i kele o alunga ma o le mea lava e kasi ai e tā ua i o le ualu e i le pool e au pe ke le loa pesa o whamatalanga ai pe fo ilele o loka ivinga ai pe sa o mai pe akalu ngai ko kongo le pool ia la ka ivi ku le sa wai e ku kwa ua e kau la lo le mea le lower back le ivi fo ilele le ivi le e kongeki uma ia ivi aso matula pe ia waru le pool pe ke fa longo aku pe pe fa pe nga mai fo ilele ia ile no fa le tua ia ona o soani mai pe tele o awala ia tele fo inga yo inga manga duenga e fa tino aile so ifu ngase o to tele lava fo o tatou le malo le atunu wai alanga vavenga o mai vala au le tua ia o le fai fatino ngai ma wai so ifu malo ina ma so ifu le ai momori atu lava fa aftai mo o to uma o lo
totongi mai pea tātou laulau ma tātou no foa i le afionga ia tunu mafono Mikaele ma le falitua ia fale titie o si vaenga sia na mua mai lava totongi la tau no foa ia na faale tonu i le post office ia e whaafitai tina le wato e maua uma lava la tau tupe ia lea la watongi mai loa lua no foa o le fionga fo ia tunu mafono Mikaele ma le falitua ia fale titie ia whaase lau tāla a toa ai ma le 5 se lau tāla mo le tātou tau sala lea lumana i nei ia mo le tuai whaafitai tele tunu mafono Mikaele whaapea fo i falitua ia fale titie whaase lau tāla o no foa ia ma le 5 se lau tāla mo le tātou tau sala vi ia lea li whaapea fo i matai ia tiosa i lana i ana no foa ia valu ia lea lava ia o ao mai ia lea fo ina maua le 2 se lau tāla a lea soa nafi whaafitai tele lava matai ia tiosa mai se fo ia le tamata ia fale toe moana 2 se lau tāla le watotongi mai o le laulau o lona no foa i le laulau a le afionga ia taua a le toa Plebiscite fale toe moana le watotongi mai le 2 se lau tāla ai mai se fo ia le sunga fo ia va e lua sao au manga se iuli mai i Aukilani New Zealand ia le watotongi mai le aso ana nafi le 2 se lau tāla va e lua sao au manga se iuli New Zealand ia whaafetai lava ia te otou mai New Zealand ia lea fatua balu ia whaafetai pe uma le wato afitu otou lea ua totongi mai o tau no foa mai New Zealand i Aukilani whaafetai lava le ia whaapea fo'i le ia tole foa oi fo'i ia whaasena whaapea fo'i ma whaasena le fionga fo'i le whailau tusi o le mafutanga maalosi Aukilani le main ai Aukilani ia le ana tongi mai fo'i le whaase lau o le whaasina whaapea fo'i si o na tausi whaafitai tele lava ia te o tau i New Zealand lango mai tātou whaamoemoe ia le ali i whaapea fo'i le 2 se lau tāla tuafono tiu malu 2 se lau tāla tuafono tiu malu le ana tongi mai le asoana nafi ia e aluanga i le laulau alua i pou ia whaapea fo'i al to o le fua ia whaafitai tele lava ia te o tau lango mai tātou soso i le tātou whaamoemoe aso wha o nei masina winga o le aso sa ia o tātou lasi peimeni lea mo tātou whaamoemoe lea whaafitai lava ia te o tau le soasoani mai fo'i ia o ana nafi ki ngalo mafatia i ti ngalo lo papatua ai na o tilo atu i lunga apio foldinga o faitio lava o ave uma faitio nga al to telo tangata i le fai au o fiwala ta ma fai fa ora po le ale me faitio i nei tangata i nei fai au ia au vava ai atu kusanga le kusi sa o mai au le lima le fai au sa pe ai o se la un al fai au o fai la po e mai lo na tana la to si sa o mai lo na no na tama i lima ia ma alwa kulo ia faitio le faitio na o alu lava sa ili po fele meu te mawai le ata o fai au le e faitio ia ile malo le tunu ai ke mo kilo ku le se o nefiunga lai paki mai ai ile la unga fai au ma te mai ilunga fa pe o perfetanga a Daniel oi elingo Daniel Williamu kenese ia fa pe o i la ke mawai o kango kuloa alu o ile Facebook alo nephew ia mamaua mai ai lo whanongolongolo o isole wa mafatia lava loto woka fuha lava leanga ukia lofa fo ia uia ile atua ui lava tātou tele iwa ai le atua ai o tātou o whanaua le atua tātou te alo lofa ma whaalo ile atua makua ia o fuha lava ile aso nafi makua ia au whaasanga kuloa kilo aku ko kelo makua o hainga lai paki mai ai
la ko mengi fo ile la unga mai fai fe au ai waku ko mengi ala wai la paki mai ia alanga lewa mafuta mai ia tato fai malu taya ke le lo pe a fai nei le fai malu taya o se i fa o matu la o fa matalanga le ai i le fai fe au le la paki mai ai ia le ko kele o ngai o kele la unga le fai au fo nga to tele ma to ai ngai e le kalesia le Assembly of God la e paki mai ai ia au whaanongo atu kua i o le sa o roto lava i launga makua i le te kaui malo o mawhauwha. Ea o uoso atu loa i lunga, kusi loa i ai ia la o mengi. A o komengi uma, praise the Lord, amen. Vi ia ne ali. Ia uoso kuloa kusi loa la o komengi se i lau akula la o komengi o mai taimi nei fiwa siasia le ai lava sesi utani mai. O te ofo i le nei tu a inga perofeta pepelo. E le fia le atua ini tangata e whaatupu le mase inga i le vaa mauso. Lono winga wa matua fia le atua i le tangata whaatupu mase inga o la auli. Pelo feka pepelo o la auli nga whawina le fuafuanga. Ia tua ina honorable le ala i le pule. Na mali waitua au. Ai o le malo lea e te tala noa mai ai. Daniel Viliamu Kenese. Ai o le ale malo lea e te tala noa mai ai. Daniel Viliamu Kenese. Le malo o Samoa. E le o se malo la auli. O le malo Samoa. Ai pale mia ai fia me. Le malo le ana tusia i le panisina, mene te kele upulesa. Lea wai ai Samoa i le taimi nei, o te le fefe ta watu i lau susunga, e pepelo au waloanga. O wana ma faufaunga, ua ngangana ma yailo ngutu, ai aua ete tau whaavalea, e iloa umalava e Samoa fai tau tusipaia. Tā lai le tala moni ma le wha maoni. Mata mai la upolkalame tai au. O te talo atu mo lo tau wha valea e wha o ngā ai le sua whapele o le atua. O la uko mengi la lea na o ko mengi e ilunga le polkalame ale pelofeta lea. Ina ua ova ai atu. Ina ole perfetanga al perfeta lea se i mo le sila fia fo i o tau ele i maua al perfetanga al perfeta lea na utango le si i mai laro. Me se fo il whaafonga mai o mātua. Awa iko ke whamasingo mai whaapea wo o le ana al perfeta. Fai mai ia o le ingo al perfeta o Daniel Viliamu Kenese. Fai mai ia le valoanga al perfeta. Wa fai mai le atua. E alu e kau ia la uli o le mali e toa. O te whaatu mawina lo no foa. O te whaatu mawina le malo ia te oe. O upuna le valoanga mua. Sawa i loa le ilalo ma le si valoanga. Ai a fai e wha maua la lalo lo unu. O e ua vala a wina i lo ungoa. O na o fo i atu lea. Se ko whafafonga mai a o le valoanga mua. O te alu. Le fai perfeka lea ingo ia Daniel Viliamu Kenese. O te alu e tau ia la uli o le mali e toa. O te whaatu mauina lo no foa. O te whaatu mauina le malo ia te oe. A fai e wha mau lalo lo unu. O e ua wala a wina i lo ungoa. O na o fo ia tu lea ia te oe. O le, mo mafo ilana o mele ia ilana mele. Wa lau te baba ai atu ia ina o walu ai su e po fea o te mawai atu sala e whaapea ministry international something wa le maua mai lo mawhauwha ia na umeli sa o ale iai e ese la utali i ese la umeli na umeli iai e kali mai iai at lenga wafua lava lo loto wafua lo loto i le tau fua o le suafa o le ali
a o hami o ngā lauli lea kako ke mawai e tua, e le tala whea ngai ma lea tua. O la sa whaapea la o mawhauwhau, e whai o ia ma awi whea awa lea tua, e tau ia lauli ko ul wha mawalunga, ko ul kala pepelo, ko ul whauwhau leanga, langa o mea ia e le mana o ai lea tua. Ko whaafonga, e wa uman wha masino ngā lauli ma, al male nua sa sina male afionga ia le asi e ana le ai se sua fala uli o le mali e toa lea fo ina whaasa o lava i lunga le fono le palemeni. A o lea fua koe o apili o kele ilo po le ale mea ua i apili ala ka komba ala malama uma di whaamtalanga mai na whaamasinonga e wilea. Ia tatou whaatalia a o le mea na lena o tosi ia i whaife au lea. Ia ai taluailanga le ua mafuta mai a ka upu kau ave se i uman tanoa le inta upu lea. Taluailanga le ua mafuta mai lea fionga te pau whaasina ia to lea foa. Lea nganga whaaloalo e whaafeiloa i la ua fionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasau wa le tu malo. O le na tu ina tu ia ia o le tonu mai pea. Le whaululunga le ainga malo si mai ne fo i lau futalainga i le la ulo le taulau niu. Malo lava le soifua manuia le nei tai au whao. Malo foi le langi manuia le nei tai au matangofia inu. E rei vetua foi se upu le nei tai au foi tātou ta māma tina mātua e mesi foi uso matua whawhine fia tātou te mafuta whātasi le nei pō kalame. Mo no whātulou le fio le nganga pa ia le nei tai au. Whawhtai tele lava i le whātasi mai i tātou. Ia whapea foi le nganga fia tātou oe foi le tai au fau o le tua tātou maua. Le ia teisi me sirin tāua ia tātou umalava o le tātou whiala mai. Ia tātou muli mawina lea tai au, ma lea tai au, ia le tai au nei. Tai au nei o tai au le alofa lea tua, o tu e wha fo i mai fo tātou wola, e wha wau pēr, ia tātou whatetari o vai tele tai au lea tua, amu ia e wawa ai tai au lea tua, ia, isi foi, i wasilasila mai lea tua, ia tau ana whina leo na wha marolo, ia le tele ala wala me ia te complain nei, ai nui lea aso, ma lea aso, ma lea aso. Au tātou pe pole, e pole lea tua ia nanu tai au, a manawa lea tua ia, avel perfecta na te whai mai. E le whai loto se, le wha pe pole perfecta. Wale atu ngā ruvua le manatu ia. Wha vevese e fuan whafunga angata māma tina mātua. Nā e toa maali e lava, ai whaftai tele lava mulangona, whaftai whamuli whaatalu whamai. Mālo soi fua malange mā. Ia. Tau whai wha mālo i lea lofa ma lea ngale le i o lea tua to lea foa lea. Wala fo i ona o tā ua le perfecta lea. I le ai se ngā le perfecta lea, ma le mea ua o whaalongo ai, ma le tangata fo i le sau whai mai. Ia, o pai mala a, kusa fo i le o tangata i e tautala i, o tangata i pele i la taloto. Pei fo i la na o whaalongolongo atu, whaapea ua whai mai le atua e anu i ala uli a mata mai ai nana ti ngalo uloto le anga o ke fua fo ia uia le anga o au o le pele ia te au le atua to le fo pe la le mea le o ai ui le ia se fa mua al malu kai au ia nga kango kulo le kale pe ale perfecta le to le fo ai manuia lava lo malu tai au Ia whaftai lava ai nu o te taritonu ia e mato te fia mata umare pe ale da. Ia tarusia o se pe ali ia le ali o le taritonunga ai nu le neta ia maua pe tātou lo tonu sai ma lava pale ia me se fo i tapo inga tamam tina matua tātou pokalame ia whapena lava so le vasa. Pau lava le mea le mwhaina tātou kantroina e pule lava le vasa ia loloa i le sou ai e whare teimi o marosi mai ai ia tātou onu sai ia e nera tai au pia nai whaasua mai ia onu sai le tai ngalau pea langa le whaafonga le maru le tamamiti nā mātua le tātou pokalami o le aso la nei o le aso mua masina varu lua whelusu mai wha ia o le a whamawina i whani maru whananganga wafo i tamamiti nā mātua o le tātou mawhtanga, me se whai uso matu whawhine, lea o te toe ofa alofa, i le fio le nganga pa ia, le nei tae au, le malei fua mai, i le soi fua maua, ma le langi maina ia te o tōle alofa tu noa, ma le manuia mai le tuaro tātou tamā, a toa ma le li o Jesu Keriso lo tātou o li
Malo tātou whaola. O le tātou tusi whaitau lawa maua mai le tusi o Eskielu e suma tolu. Whaitau ina no pai upu e lua se furu ma lua tasi ma lua whamole ai nuu. Lua tasi, lua. Lua se furu, lua tasi, lua. O le mea lea ua whaapea ona whetalai mai ai lea li i lea tua. Whaauta o te whaia mo o fili o tau alunga tau te mai le iai nganga ina ia whele le iai i la tau. O te sae ia lava o tau lima, matu ina atu i la tau we o nganga ia tau te tau mai le iai ina ia whele lei. O te sae ia foi o tau pūlou, malavea ina lo nuu ai o tau lima. E le to iai lava i la tau o tau lima ina ia mai le iai. Tau te iloa ai foi o au lava o le alii. Ua o tau whaati ngā ina lo o tau. Ua o tau whaati ngā ina loto o e ami o tonu i upu pepelo. O e ua le whaati ngā ina e au. Ma ua o tau wha maa losi i le ami o leanga. Ia le li wai o ia ai lana mi o leanga. Ia whaaola i nai o ia. O le mea lea tau te le toe wa ai le mea whaatau waa. Pe a whai tonga fiti whaatau la aitu. A wā tau te lawea ina lo nuu ai o tau lima. Tau te le ilo ai o a ulava o le alii. Ia whamanuia le tua i lana upu i le nei tae au. O le upu lea le tua mo i tātou ni nei tae au. Wala mai lea i le tusi o Eskielu. O le tāua, o le folanga lea na langa i Eskielu. Ma fola atu le nuu o le tua. Le nei la tai au. I le upo le tua mo i tātou. O le toe whaafoi o tātou i tua o le whenga inga tuai. E whamanatu ia i tātou mea ia na fola e Eskielu. Tū lai mai leo se pesidi ia i tātou. Pe a tātou whaitau i le whaitaunga pe na whaitauina. Te le se whi au tāua ma se lapta inga lo mai ai tātou e ala i tātou whinaunga lo whainei. Tātou te whaalata i le tua i aso uma lava. Tātou te tauma whai ma tātou taritonu iai ma le teimi o lo tātou whaatino ai. O mea ia e tu whaatasi pēr i tātou savadinga e tātou tau nuu lava le tau nuu unga pēi ona tātou tari tonu iai. Le ngata la le tātou tau mawhainga ua mai ai le whionga pa ia le atua mo i tātou ni nei tai au tātou on mauta sa movi ino le atua. Mauso matua whaafine. E whamalosi au ai pēr i mea watu tupu mai. O le whesiri lai e tau la i aile tātou whaasoa le ne tai au ta māmiti nā mātua. A mese le tātou maftanga. E whape whea o na o iloa ma tātou iloa nei mea o peru feta pepelo. E whape whea o na o iloa ma e iloa ma tātou iloa o nei mea o peru feta pepelo. Pe whape i o lātou winga, pe whape i o lātou fōringa, pe whape i o lātou tangata. Le tātou te whaalangi pēa, leo whenunga tutofi le tua o sui wa aia. E mtua sili na fuai Yesu pe aso na whai sesi. Ia na sui wa aia. Le whaalangi e whai whiau. Le ala fule nā. Tō tele ai tangata ua whale tonu. Ono lea, o le upu vale i whai whiau. O sui wa aia a le atua.
Fua tele Yesu e sona fa Yesus. O tātou langona na o mea uma nei wa o mona whaatātia mai mo tātou savaringa. O na mai ei laia lea o le fesilia e tātou le nei tau. Whape whea launa tātou iloa, ma tātou iloa nei mea o perifeta pepelo. Wa o sui ba ia o lea tua, lea wa whaalo alo ai tātou. Peo tala tu o sio tātou atunu. Lea na walo ia e nā whanua. Le ao o le malo, e ala mai a mare toa, masu a peo na ala langa ai le to tele o matai. Lea iei le leinga lea tali langi se ao lo malo. Lea wai e nei teimi nei, lea wa tātou whea ngai tonu lava ma perifetanga. Lea wa taunu le leida. Tali langi se alo malo, lea wa tātou iai. Whaftai lea tua, whaftai ana auna, whaftai tinaia, nā whanua. O le whawhetai, sinin tāua, lea tātou te oi runga, sava vali runga, o malilenga ma perifetanga, lo manui aisio tātou atunu. Ai peitai ane. Iai teimi e mai ei mea nei o perifeta pepelo. Lea lawa ele tātou fasili tele ane nei tai au. E whape whea o na tātou iloa nei mea o perifeta pepelo. Ia awa lava nei whase ina ma tai e se ina i tātou i nei mea o perifeta pepelo. Ia o tātou langona nā tātou te whasoa i nei tai au. E whape whea lan tātou iloa. Ia, te tali tonu to tele o tau lea wa mawale tali. Wa to tele o tau e su e da fionga pa ia lea tua vi ia lea li. To tele fia whanongo longo ma o lai vi ia lea li. Ia a to tele fo o tātou, whale manatu ma mawhai. A tonu o le taunongo longo lava, ma tui, e o lava ina e manatu ma mawhai. Le tā ua o le nei mea o le upu. E se le tā ua, wa le upu e liu. Pe ana walo ia i e sai, le tātou li whaola o le awhanau maritama. Le anmena tupu, wa liu tu tangata le upu. Whapena whai upu nei, o perifetanga pepelo. Lea la tātou te whisilingia le nei tai au, po le a se mau, le tali mai, o le fionga pa ia le atua i le tātou whisiti. Iesu e su e le whenga tuai, ia tātou te le mautino le lei pena whaalolongia i lātou e tangata o le atua. Ioe, paua le mea e tasi sa te te i lātou i perifetanga tangata le atua. Ai ngā wai atu e whaanongolongo i perifeta pepelo. O le mena le tātou te loa le whenga tuai. Perifeta le atua. E le tele ni tangata. E te te e iai. E te te e i perifeta le atua. Ai ngā wai o lātou loto e whaanongolongo i perifeta pepelo. Mena le atu si e tono le whenga tuai. I tala tātou te whaanongolongo ai. Pe ala aunga ina e lau whenga renga to tofi e le atua. O le mea tonu lava le nā o lo tupu i a Samoa, maona tangata le teimi nei. Tūlou, mena le tātou te tanoa le tātou lava ngangana. E ulu ai le upu i a tātou malamalama atiri ai. Nanga o whaonga le tangata le ngangana. Ia malato whaasese ina. Ai tau tala noa pe tātou i tangata Samoa. Le tātou tofi mai le atua. E whaavai tātou i le atua tolu tāsi paia. Le tāua le nā le tātou whaasoa. Ma whaamaramalama tātou ainga mo tātou whanau. Le mea nā leo tupu mai i le temi nei, i le tele o nei mea o perifeta pepelo. A le ase tari, whawhean tātou i loa. Whape i. O ani lato fōringa. O ani lato whailo ilo.
A lala tali mai le nei tae au i tato tus faitau. O tangata sua sua i le fionga pa ia le tua i le whengainga tuai. E le aila ma seisi e whapea mai. O le avea ma perfetta le tua e whaingofi. Le aila ma seisi. I le whengainga tuai e le seisi whapea mai. O le avea oe ma perfetta le tua e whaingofi. E ale ni vai temi. O le whaingofi e iona avea oe ma perfetta. Ioe. O le whaingofi e ia. E tuli mai oe li se e karesia. E perfetta li se e karesia. Le mena le tupu nei. O le mtua whaingofi e ona avea oe ma perfetta le tato vai temi nei wai e nei. E tuli fo oe. O ini o me pio pio pe wai. Tu lo. Ya e me foleaka o le ewa e lotu mai se e karesia o avea oe ma. O le mkua whaingofi. O le fionga pa ia le tua. E te he fiu e sue. Se vai panoa tau mai e se perfetta. Na whaingofi o na avea ma perfetta le tua. E whainga tā. O le atua le tato te tara noa. E whainga tā. Le sila whanga le atua. E whainga tā. Ne o mai tato vai temi. E le tato vai temi ne le sila mai. O le nganga pa ia le tele o le perfetta. Mau ai au wala whaingofi. O le anu o le sau whame ui o le perfetta. Ui o le whaife au. O le mena le tupu nei. Wa mai o langona pia na whai mai le tala le eskelu le whainga tuai. Leo tupu i le tato vai temi. I le vai temi lau eskelu. Vai temi tonu alea sa tupu ai mea nei. Vai temi tonu lea walata lata na vea le nu o le tua matangata. Wha pango taina. Matolia foi los whainga lea. Wha ta ape ape le nu o le tua. Toi titi a wha mutia i lato. Ono lea. Na mai eskelu tala sao. Alan me na whai e perfetta pepelo. Lea mo tau mai le fionga pa ia le tua. E toi titi lava tangata na fia whaanongolongo ia eskelu. O le tala sao ma le perfetta na le tua. Na mai ei le malelenga le tua. A wā o lana whi au na au mai ai. E la patai le nuu i le whaamisnonga le tua. Wa fotua i mai. Pa ua lata mai. Wa lata mai le whaamisnonga le tua le nuu. Ta langa ia eskelu. Ai le eia te telini tangata e tali tonu. I le au na le tua. Pei an mele wa tupu nei. Tinana watu lapta inga le tato watu nu. Le se i sini ma le malepe le tato whaavai. O tato whaamisnonga ma whai unga. Matua le whetauwi ma la ala tu la fono. Wa whai lava ma me milo e lato, ma whaapio e lato, i le mea lava e loto ai, ma whatau nuu e lato tui nanga. E tinala na watu lapta inga. Ai whai lava. Ma whanongolongo ai tangata. Ma fia i tangata. E hale upo le atua. Pei na tau alanga eskeru i lato vai temi. Le ea ma sesin te whanongolongo ai. Le ea tau alanga. Le ea tau alanga. Nai ta maa. O e na mua i malai. Tau alanga. Mea o le ao ai sa moa. Mea le ao ai tātou. Ale an melo tupu nei. O le oso mai le perfeka. Tā lofa. Tā lofa ia sa moa. Mai mau pēr na malosi. Au na le tua. O e wa whauwina. Le lato whalangina. Wa umana whauwina. E whaima perfetta a peo eskeru. E watu leo pomoni i tangata. Ale an mele wa tupu. Wa fia tangata e whanongolongo i perfetta pepelo. E tina na sila fia e le mamaru le tunu. Na o la uli tō tasi na tau tō pepelo lungo le tūs pa ia. Ale an mele tupu. Wa mai perfetta pepelo. Ai ta wai le tua tā lofa. Pei ana whai atu e fua tele Jesu. Pea whaina. Ia na sui wa aia. Pea na whaalange e tātou. A le wā whaina.
Wa whaina le upo le tua. Wa toi fo ia tātou tua e whamanatu mai le tuse eskielu. Ma eskielu ana saunuanga mana whitalenga le nuu. Wa lata mai le whamisinonga le tua whamale mole. O si tai mai o leu fotu ai mai toi titi a papai mai. Le almea na papai mai a le whamisinonga le tua wha tape ape. Taro whai a Samoa. Wa lata mai le whamisinonga le tua. E whaata ape ina o si o tātou atunu. Alea mea na whai e perfecta pe pelo le vai te meskiru. Ua mai upu wha mawhanawhana. O le mea lea wa tupu. Ua fia whanongo tangata i perfecta pe pelo. O e na folofolo atu upu wha mawhanawhana. Ma tau atu ia i lātou e se eskielu. Ma e le toi umi. Ai maua le nuu le fi le mu. Tutusa le melo tupu tātou vai te. Whai mai toi titi lava atu ai, se mama nu. Whanonga i upu mai le whenenga tuai, upu ia na whinau ai eskielu, a watu i tangata. Le se whia whalongo i le perfecta le tua, whia whalongo i perfecta satani, perfecta pepelo, le wai al temi nei. Le walato perfecta ina, le tangata siliona pepelo i a Samoa. Pepelo kuluku o le ngia le tātou atunu. A e perfecta mai e ta whaiwhi au pepelo. Ale le whapeni upo tole foa. O lea mai le ata. O le ata lea le tātou whinaunga. Wai ta tauna i se mea tātou te whinauai. Mai lo ai mau. A whai o tātou o tangata le tua. O le tātou tusi tu la fono. O le fionga pa ia le tua. O lo tusi ai mea nei e whamatala ina atu. O lea wo mai perfecta pepelo. Wa mai luma. Whapena perfecta na lato pepelo ina le nu o le tua lan menutupu. Whaata pepe ina le nu o le tua. Ave whaapango tā tangata. Ono lea. Ono le leu stai i le upo o le tua. Leo tato ai nei wa soli whaafia tato whaavai o le upo le nā le tua. O le whaavai o le tunu o lo sao whai ai ma whio ai le tua. Tolu tasi pa ia o le tamā o le alo ma le nganga pa ia. A le whai lava perfecta pepelo. A mai upu whaamawhanawhana na tōwhia oe. A tōwhia o tangata lea mtua sirin whamaongia lo na ngaoi. Ngaoi. I to tonu o le palemene whamaonia. Le pena whamaonia i to tonu o le palemene a Samoa. Sao whai ere fofonga whetalai. A lea mai perfecta pepelo. Le lau tātou loa tala i askeru. O le tali mai nā o le whionga pa ia le tua. Ia i tātou ta māma tina. Na la tōlo lofi atu foi. Ma la tō mea whakau la iku. Whakau la iku me ia ka o la pi. Mea ngā ka o kau la iku. Pea tātou fia malamalama tele wingo me nei. Tangata whai pepelo. Tangata sai ili. Lato te whamai lato te loa meia, o tangata lato te wawalo. Ne tele i tangata e no nofo i whafo. Tele i nunga pokalame tangata wawalo. Tangata pepelo. Tangata ia whamai lato te loa le lumanai. Ia e loa lumanai a leo tato wa ai ai. La mo le valo i ai whanga la uri i o mai tutonu. O mea na. La mena le valo i ai mea nei o tau ia perfecta pepelo. Ai mai ma upu wha mawhanawhana. Mea lea, e ta tau lava ono tātou, ono sai ma tātou tutu lai, e te te i perfecta pepelo. Na lātou tau atu fo i tangata, le whea whai mai a tangata nei vai te meskeru, whai mai e pepelo e skeru. Whapena mame le whai e perfecta pepelo le tātou vai teimi. Ta tau on tātou fia wai ai le fionga pa ia le tua o le tapa sā, o le mori mauola lea, o le tātou whinaunga. I le whaavai o le tātou atunu, a le whaavai o tangata kerisiano, o le whionga pa ia le atua, o leo amai le whionga pa ia le atua. A batu, whaamatala i mei e tutonu, i a malama mai tātou. I le se tātou whinaunga e whaapea, e whai masalo salo, e whai mane mauti noa. Lea tātou ti tātata noa, le tātou pokalame ma le whionga professor Dr. Afualo, e a mai ai.
e tufa mai ai lona silafia le fionga paia le atua e moli mauola le tatou finaunga. Saunu ai le fionga taitei sili a Dr. Tule Epa, le tele o sosa i lea mau ma le fionga paia le atua e tu tupu maola i tu tonu e tatou. A vai wa tatou matitiva i le tele matitiva ina i te ia tatou o loa i le fionga paia le atua. Le tele le na o le tatou savalinga o lo fai nei. Me lea, aelo sue e te tonu i whare tusi, lungo Facebook, lungo YouTube, e te mawai le toa tele o perifeta pepelo ma tangata whatau oa. Whai e la tau pisi nisi. Tangata e tau ta tala mai le fionga paia le atua e le sa vali e whai e la tau pisi nisi. O tangata ang tutuli mai ise e kare sio mai o la tau o perifeta le mo whaingofia i perifeta a le atua. Le ai fa mole to e fa tepa tatou tua le fionga paia le tua o lo tau tala mai ma feta lai mai ai tatou ni ta ai fa manatu mes kieru mal mena tupu solo mbua e perfetta pepelo na fa mai pepelo esquerdo ala mena tupu na sa o la val perfetta le tua me na lo tupu tatou vai te mitu tu sa lava mena tupu le nu o le tua vai te mes kieru o mele ia aua ne fa seina matai seina tatou i nei perifeta pepelo. E te tau na tātou wha mawalalo i tātou lava i luma o tātou ta maa o le langi. Ma sa ili pēa le upumoni. Tātou sustai le fionga paia le tua, ma tātou savavali o nala. Lea na fola atu e skielu, o lo wha apeo na feta lai mai le li e pule sili ese o Iova o te tee. Ia tonga fiti wha taula itu ua e mai lei ai tangata. Mai lei e wha tangata nei. Mei o perfeta pepelo, ua mai lei mai e tangata. Ane o tusi mai le tato tusi whai tau. E te ai le atua sisili ese. E te i lato tonga fiti ma lato pepelo whai nei. Ia, talo si ai a awa nei whai tau wina wha atasi tato mai lato. O e wa lato fesui ia o onga whaavai i me pepelo. O e wa lato mai le fionga pa ia le atua e mai e lato me pepelo. Ma whaafefe i talinga o tangata ma tai se ina ai tangata. Io lato perifatanga pepelo. Ia, o tato malu whananganga ta mamati nā mātua. Ta pena ina mo le tato savalinga ia tato lo tele. La patai ina o tato ainga i perifeta pepelo. La patai nei whanau, ta mamati nā mātua, ta talo. Ia wālava, ia tātou manuia. Awani a tātou mālaia. Pe o mena tupu le nuu o le tua, fola atu upu sao mai le tua, ele lan perfeta ia skielu. Ia e mai perfeta pepelo. Whai foi o lātou perfetanga. Le alau i eilisi perfeta le pena sau noa inu. Ia, nā o le tua lava. E le eise marasianga ia tātou. Nā tātou whātān sia le nganga pa ia le tua. E whasosoani mai. Wana o le tua e ilo na paua. Ma whai o na vesia. Ma sa moa nei perfeta pepelo whaftainu umu le whanua. Mahalo, whaftai lau a whiunga le tapa au whasina tole a fōa, mo le mahalu tahe au, whamanuia le atua, ma wapea lo mahalosi, wa le whaawawina o le tātou mahalu tahe au, mo le whaafonga mai o le mahalu si tātou atunuu. Whaftai fo i le ali i lana upu, ai lava ua sila mai le ali i lo mawhatia tere i le aso anafi umakua i o ufuwa lava te alofa i le atua so i fua. Ia, lea wa o mai tonu lavana na upu e tau whaanofo fi le mu ai lo ufuwa. Lea ngai le ngā o ngei whaife au se atua. Se le tua o Samoa mo tātou umalava. Tātou te ana. Ma tātou alolofa ma whaapele iai. Whaamanuia le atua i lau whaafonga mai Samoa i le upu a le alii. Awa ne whaase ina i tātou. E le ulangia le alii. Mai kia mai se vi inga o le atua e. Salani aila na fionga pa ia le nei tai au fau.
Wa afatonu nei le tu lai valu I sini au se talia. Tai fo I tato insinia mo vi ingo le atua tato te whaafonga pe iai. Masanga whangaina I pea lo tato soifua le whaatoatua. I e ala I ona vi inga. Ai momori fo I le whaamalo ma le whaafitai I le mafutanga mai Brisbane. Ai la wafionga le whaletua, Brenda Mawingoa ia mole. Lea watau no mai ia le lua se lau watau le lei. Se fuiba ia whaafitai tele lava lea ua uma ona tatongi le si tau lau lau e tasi ia lea tau whaatoa mai tau lau lau lea ia whaafitai lava wai. Whainga o le mafutanga lea Brisbane. Ia e tatongi lava tangata ia lona ia no foa e fio mai ai tatou wha moe moe. Lea la ua tele na tua tele ia I lātou lea ua tatongi mai ia lātou no foa. Whaafitai lava a o lātou sa ili ngā tupe o loo whai. Ia mō le malanga mai. Ia atoa fo I mamea e awhiwhio ai. Ia ai meise ia se lātou mea lofa mō le tātou wha moe moe lea whaafitai lava. Ia ai toi whaasila sila atu I le ava ma le whaaloalo I lātou uma lava o e olo awhio papa ao I Brisbane. Ia e ona awhaia le fontanga ale mafutanga ale HRPP Brisbane. Ia I le nofoanga lea I masani ona whaiai o le I pete salua. I le aso to ona I nei I le itu lae tolu le fiafi. Lae tolu le fiafi ia le nofoanga masani ona whaiai la to mafutanga. Ia I whaafisota ia e Brenda I le numeral telefoni o whavaluvalu o valuono whaali malima o whavaluvalu o valuono whaali malima whaafitai tele lava Brenda ia whamanuia lava le atua I la wafionga fo I le prestene kolisi le ota me se lau sunga I le whailau tusi Brenda Mawingoa ia pia fo I le tamaita I a radio mo le wha maupopoino le tau lau lau ia ai me se fo I atou tau mawhainga o loo tau whianga iai ia vi ia le atua whaafitai. O lea sa tusi mai ia nisi fo I mata o tusi ma li awale ta watu le Assembly of God ia ngai le loa po fea I lotu wai ia lea il whaife awai lea perfeta ia wha malulu watu te le na mafua ona o ta lea ngau ke wawa aia kunga i okei I lea paki mai ai a o tei lea ngau mata wainga e kua kele le Assembly of God lea lana mafua ai ona o ta ua le swafa o le kalesia ia e wha malulu atu tangata le tau tala atu strong Assembly of God very strong ia e ala ona o waluisi e kalesia ona o te awa mo whaaloalo ia ai o au lava ia malo soifua mai o ke soifu wha malulu atu ai ia e ia le ali ia ai o le tatou oi e wha malulu fo I whaafonga mai lātou o e fia I le porkalame le ali fo ma le fionga I le fo ma I langolango le profesa langolango le soifua maloloina doctor le usa tupai sa mau takena seri ia ua le whaatau nuuina I le tai au ia ona o le tatou o fo mai ia o lo I savai o lo I se maliu o lo whai I savai ia e whaila unga fo ia reka ko fo mai le ala ua le awa I mai tatou fo mai ai o te talitonu o le a tatou woloa I le ngase whaaleanganga fo mai I le ngase whaaleanganga pei o nau tau whaafofonga mai o lea ua o whaitauina atu ia le perofetanga a le perofeta lea le suafa lea o le perofeta le tau whaafonga mai ai o Daniel Liliamo Kenese o le suafa na o perfeta at o tele loa po fele e kalesia ai paule mea lana tilo o le International Ministry Nena o tilo ia ilunga i kele loa po le ale e kalesia ia lea to ai ngā perfeta lea lana o le wa o famtala atu o lana perfetanga na fai mai ua fai mai le atua o te halu e tau ia la auli o le mali atua o te whaatu mawina lau no foa. Mea mua o le hale no foa le tau tala ia I perfecta lea. O le hale no foa.
no fo le fai ngā pālota, o fo le fai pule mai sāsina, o na fo alea le tautala ia hiperfeta lea. Lona lua, o te whaatu mauina le mālo ia te oe, o le an mālo le tautala ia hiperfeta lea. E iei se mālo a lauli, e iei se mālo a lauli. Le mea ia lua lea o te fia tautala ia i le se o lea i tu a inga pepelo ia i tu a inga perfetanga lea o te whai atu ai. Ia whaatu lou lava i le suafa lauli. O lauli, o le atali o le atua, e pei fo i o oe maa. O le atali ma le afafine o le atua, la wau lea ia mau whaakerisiano. Pei lava no whai atu se i o kango e kāla le pe a whai whi au lea ma le apostolo lea. La wau ia mau whaakerisiano. O oe, maau, o whānaua le atua. Ai aina me ese ai, oe, maau, whānaua le atua. O lauli, o le atali o le atua. A le ale me le tupu ia lauli, e whaamawalunga. E whaakupu māsenga. E le iloa e lauli tausi le fi le mu. Ua vevesi le mamalu o le atunu o Samoa, ona o lauli. Ua whewesi ai a inga i Samoa, ona o lauli. Ai se a la tau te le whaatupuina se fi le mu, le la tau whai ngā mālo le tūla i mai nei. Le ai se fi le mu o mawai, na o le pepelo i lunga o le si pepelo i lunga o le si pepelo. O le mea mua la, e se lal tūlanga le iei lauli. E le se tūlanga le leile tūma iei lauli, mea mua. E le ai se lauli o se mali e toa. O kouia ko ke whaasusususu ia lauli, ma langi o lauli o le mali e toa. Kalo whai le maasiasi. Le ale me o lauli. O matai na le suafa mali e toa. E pule le suafa, e pule le sao. I ana suafa. Suafa mali e toa o matai le fionga i sao. Le sunga i sao ia mali e toa. E le ai la se mea ka o se lauli mali e toa. E te le suafa lauli ua umana whai el toa ina. Le anga e pule ai lava ia e pule wha sao. Le alaia, ala mea o la e se mai e le suafa lea. E mole mau pepa wha mau i le tū la whono. A umana whai lo matai. Na e a fio lea e le stala lo matai. E le stala lai lalo le suafa lauli. La mea wale sa wai lauli misana pepa pae mwha pia mai o lo matai leo lauli al mali e toa. Le ai. E ala fo inga leo so mai e whai le pea lea wha pia mai o lauli al mali e toa lo matai. Le ngai sa uloa ia. Kuli oso ma lauli. Kuli oso ma lava lauli wha pipi i ma ko mali e koa. Ma tau suafa tau lauli. Tau mali e toa. Mea lea. O kou Yesu su wha valea ia lauli. Kulou ma le nganganga. La se uma le suafa mali e toa ia o tau. Kou susu wha valea. Le ai se lauli o mali e toa. Wa uma le wha masinonga sasina. Uma le wha masinonga sasina. Fina wai le fionga ia le asi e ana sasina. E le ai se lauli o se mali e toa sasina. Le ai fo isona pou. Lauli o mali e toa sasina. O le au manga nai sasina. Wha malulu atua ia te o tau ia e. Ko ke kau ka kala so o so afa laut nga wo faya wa mongongi le anga mari ko ya o ko lona lua lona tol na mo moele mamalo le tunu i le wafo i sa longa e fa akali la auli ma nga sainga ai se fai tu la na mo moe i le mamalo le tunu se ia fio mai la auli ma na sainga o ai mea se fina ngalo le o le atua o e perfetta le i te tautala mai. Lona tol malesi mea o ka fanga la uli le na au mai fa solitu la fono a avatu lopi ona sau no le fionga ile suita ita i la uofo il porkalame mai New Zealand e tau no lo se mea sa mo ile ai se pemita wa ta u lo tanga na matu o solitu la fono le avatu fanga la uli e ave fianga u ka fanga e manga o mia sa mo ile a ko se fiang ya feng ya la ko ngiu ka fanga. Pa masino oelea le perfetta pepelo lea Daniel William Kenese. Fa masino la o mea ia wala watu le fa le tonu ai le va o la uli ma le atua. Le ale simea. Tala noa ina le pepelo.
tala noa ina le pepelo le ngaoi, o le pepelo, o lo na uso ngaoi, a fai e ke pepelo, e ke ngaoi foi. A fai foi la e ke ngaoi, e ke pepelo. Wala ngai le mafai o nga e misi mea ia e lua, le pepelo a o le uso ngaoi. Ngaoi fanga, e la uli le ave itu o la nafi, lea na tala noa ina i totono, o le fono tanga al paremene, ave i kua i le kau o le pusa aisa. Ai le koko, nes fatu ata tongi muli muli, koe fa asao mai tupe tongi. Le ale wingon mea nga oi. E fia le atua stangata nga oi. Le ai fa mole mole. Le fia ai le atua i kanga fa pe nga. Ave uma e la li malanga mai saina ia na sau mai asia el pisinisi ala na whanau. Ai fatu atasi le masina talu na restala fa moe mo le malanga saina ia. Ai valiange le tele o fale tani malo ia wa leva na ngadulu e matautua ia Samoa. La le ngol mea na whailonga tangata, whailonga lanu. E le fia le atua i tangata whailonga lang, tangata whailonga tangata. Whaalafia la uli le na maliu ai tua au. Matau lia fo ipo le whaaiva na fesili le fionga taitai siri lunga le porkalamen nei la uli. Sau e tau mai tangata na maliu ai tua au na e te iloa. Ai le ai se tali, whakua akali mai ala auli le whaaiva. Na no fo yo au tafal tangata na la vea ai tua au, na maliu ai tua au. Maloni mea muli muli, whawhau loa e la uli, le whauwhaunga lea iai nei. E whakaukala mai ka mai kiki leo Samuelu, na wa ai tino lava Samuelu, o le ala na la vea ai ta mai titi lea. Le masinga ngai le wakau le na tu e whai elfa masinonga. La mea na le alu ai le perofeta lea e ka uia la uli, o e whai wha masingonga. Ngai lo ai le ia leo le ame o tonu ma le pepelo. Ia o mea na, le ua whawhau e la auli lea nga o la auli e angal whauwhaunga lea, o la auli e angal whauwhaunga lea. E tua inal ta mai titi lea, e anu ka mai kiki leo Samuelu su e kaukala longa nguku, na wa ai tino na mata ia le ala i le pule, na so a aita e le ta mai titi lea ma maliwa ila na ta avale. Lea la ua whai e ave le whamasinonga, lea ua o le masina e ave le whamasinonga. A e o, whekangisi le la kou lo ia, le la kou whamasingo ia sa kiu, le whai mea pio pio, le lo ia silia sa, a le whamasino silia sa, moa whai mea pio pio, kausonga ma fia me. Ia lea uka ko wa ai ai mea le watula i mai. Lea fua manu malo la kou le kolo. Ia ai ui lea, tatou ma wapea le ono sai. Ia o mea la ia e fiku. Mea ia fitu ka ilo po ia ingisi mea ngalo ia te au. A o mea ia fitu whaafonga mai lau susunga lea i le perofeta pepelo ia Daniel Viliamu Kenese. E talia la Yesu mea ia. E talia e lea li mea ia na o la watu. E talia e lea li leo langa le soifua i nei la udi. E ino le atua i le tangata na te whaatupu le maasenga i waa mauna uso. O ha uso. O oe maroku ha oi. E le whapeanga se uso brother and sisters. Lea i le o mea ngā le whai mai ai. E la vea i fo i male mea na whaatasi oe malo tua oi. Ia e alofa i le tua oi. Ia peio oe lava ia te oe. A whai ke alofa oe ia oe. Aua le eise mea le anga i tua ina ai oe. Le al mea le wafai. Kua ia la uli ia le ale le pule. O ia na maliwa i tamai titi lea. Ai le moni ma le whamao. O le mea la lea lea wo ke iai. I le perofeta lea malana perofetanga. Whai mai. O ke whaaku maunga, wa whai mai le atua ia te au o te alu e tau lauli an mali atua. O te male lima lava. O te whaatua mauina long no foa. A whawhea la pia umar whai ngā pālo ka aile koe sao mai lauli o la lau me whai. No winga wa e whai a maloloi na watasi e le itasi. E whai le pālo ka. Lona, no winga la whai la lauli malanga uka kupe ko kongi umai pālo ta sa singa. Lona lua. O te whaatua mauina lo malo o le an malo. O le an malo le kaukala iai o le profeka le Daniel la Viliamu Kenese. Le an malo le kaukala iai. Malo Samoa, malo oe, malo ha. O ke fuafo ia ui al malo Samoa. Me fo ngā lea le nga ignosia ma ua kangaka. Nanga ma ke kaukala i ke e pepelo le fai kongo le fai ngā malo le fai nge. Ia lea la ua fai atu. E le se malo ala uli. O le malo Samoa oe mau. Ai pale mi ai fia me. Mena, ai le se malo ala uli se whaasa o ka whamakalanga. Ia o le tala nā le whai atu ia o le profeta.
ma umana o tosi atu o ke le fefe ta watu ia te oe perfecta pe whanga kusi mai o lau lima kusi ak whai lau lima o ke le fefe ka waku ia ke oe e pe pelo au mea ne whai mai pe pelo au waloanga ia whai mai lona lua se e kango ai kua mai ia ke au alanga lenga o kusi aku ia o itua se e ku mai ala vai ia ke au po o oe o se whai au na whaau na whaau i lea o auina le fola ino le fionga pa ia le atua. A le o oe o se whaiwhi au o iaini, tusi pasi na whaau ina i lea o auina le fionga pa ia le atua. Tatalo i le atua. Vaku ia o le poto, vatu ia o le ia lo ke kilo i lunga upenga whaila. Whātau sanga i le itoi whaonga haina lo whaiwhi au. Ke le kau kala ke le langa i le ing wha maungi ngau ia me tau tala ia. A o lewa ulu ia te oe. Forward mai ia ke au ngiau kusipasi. E loa ai oe o le whaiwhi au sa whaau wina i le upo le atua, la le winga le upo whaau wina. Sa e hadu ke a onga i piula, a onga le a onga le Assembly of God, a onga le a onga Atofitu, a onga, o a uma e kalesia, forward mai a ke au pe e iso kusipasi, ua uma na e a o wina, o oe sa e whaau, sa e a o, sa e a o hao, mo le ngā luenga le atua, a whai e tele ia o hao mo le ngā luenga le atua, whao ngal tatalo. O le tatalo pe a whai wa e fia vea oe ma au na le atua without alu sa onga tatalo. O le tatalo na e au mai le atua ma le wha maoni, e le ngal kalo ma le wha maoni. O le tatalo na ma le wha maoni e au mai le atua upu lo ngutu. Te tu watu upu e tau talai, o ha upu moni ma le wha maoni. Le ala ola ulu i le ia te oe le whaiwhi au lea, forward mai ia te au ngiu kuspasi, nga uma ngā o inga oe, i le upu a le atua. A whai le eisa mea, ia talo, ia o lau wha matalanga u mi lava lea. Se i o ukali a kua i lenga, o wha kua se i o ka inga i le pe a le ula lea, eke koe fia kali mai loa ai ke se. Ia nga eva aifo i le, ia i isi pomu, ia la a koe pomu a kua i lo ngutu. Lea nga ole, aua eke wha se ina le wha fonga anga le malua sa moa i mea kau kuspa ia. E i loa lava e sa moa whai kau kuspa ia, wha winga le upu a le ali. E mafua na whainga tāli o te lo tangata, e le o tutusa le whai tau, ma le o langa lai o lai, ia o lau wha matalanga lea i lo uawa ma lo wha alo, mo o tō uma wā whaina se whina ngalo, ona o lau wha matalanga i le malesi la mea lo na lua o lana, a whai tau te salamo, o te toi fo i atu ia o tau, o i whasingo i mea lea, o i whasingo i lau fionga profeta le whaupunga lea, whasingo le whasa, pe whaasingo ia Samoa, a whai e whaasingo le whasa, wakakau nga salamo mau ese. Lea ngai le se whai ngā mālo, e tausia se whea lo whani te tono a hinga manu. Ia vai wo i pule anga nu, e whapele pele nu i lana pule anga, e whaalolongo uma nu i pule anga a li ima whai pule, a se vai e lea la au i manga e ese pule anga whaal nu, a e wako i lako pule anga. Ia, talana a olo wauiloa, o oe lea whai launga lea mal perfecta lea, o oe kaunga e salamo, whako ese i lea kua i lau perfekanga, e pepelo au perfekanga lea whai mai le mano lea tunu, malo whaalo alo to lea fo. Whaftai e nu, ia lewa tau so atu o mo minute, ia sa tu atu lava lewa no e te sauno ai tu sa fo i matu langa pe yona sauno ai fo. Ia te tali tonu fo ia le whafonga ta maa tina matua, e le nganga lava tato whasoa. Ia tātou whaasoa inunga le ono sai. Wa o tūlanga i wa tūlai menei nu. Ia e le tate le whai atu. O le whaafonga le mamaru le tunu. E le aisesi o tangata o e lātou te tapua i le tua e le i o ia lātou le nganga whaanoa noa. Maari e la. Le nganga le o le whaanoa noa o na o mea o lo tūlai mai. Ia pe o le nganga o le tātou whaasoa i le upo le tua le nei aso. O mea ia sa te tupu la soinu, o le fui watu e tutupu. O mea lava ia e te taun tātou malamalama ai, whaaloto tele i tātou, wa o mea whapenei, a le eise mea lalo le whaavai, po lalo le whiongpai a le tua, e ina whaavai vai tātou, ia a me tai. E le o mana whaunga nei aso, whai tau le tala na le tuso iskielu. Lo mai ele mena tupu ia le lo mo perfetta le wa tra no ai nu Mariela ia o vai tem fine ia e lava sa tonga tangata ia pa lo na manatu o te talitonu ai nu ia to tele lava le tato ploka la me a wai lo sa nuanga
ona o le tulaga na lo tatou vaai ma le faanoanoa nei ia fealolo pe ana faapea mai o le tamaitaʻi perfeta muamua po le tamaitaʻi fina le muamua e iai ia le fioga fa le tatou tamaitaʻi palemia pe ona mai e foi perfetaga a le toʻatele o lau pasalalau ia ua alualu lenā perfetaga ainu ua e moi foleaka ia o le tamaitaʻi palemia muamua nei ua seʻi ma le aʻu lea ua tatou vavaai ana saunoaga ia o mea e nei me lea e lē perfeta ni tagata ni mea faapenei o mo mea nei o perfeta pe ona na taʻua mai o le toʻatele lava tagata e o faalogologo i perfeta pepelo fiafia i upu susua fiafia i upu fuinale ia lau e taʻua le ua perfeta mai ia le suga ia lauli e vai o enu e tasi a le igoa le iloa e le atunuu lauli o king pelo ia e tasi lava lea lau avalaʻoia mai le perfeta le king pelo ia na folofolaga ia ua tatou iloa o perfeta nanei o se upu lava e vaene lava nagutu ma le afi o perfeta ma meo mataulia tele o perfeta mai totonu o falesā ma meo ia tatou vaiteni o perfeta le ainu o perfeta le fale tuitua lauia o tagata umai e faimai perfeta e sa vavali umanuga le perfeta lea ae vaai le ailuma le perfeta lea pe tilitilu nei ona foliga vaia e le ata na o vaai ai ainu sai ai totonu tausaua mai australia mai new zealand le 5 tausaga na unofo i new zealand ma ua aʻoga au saula tafā mai nei australia ma unofo ai loa nei australia uma temi nei lea po ma le faisiga tele o tausaga 35 36 tausaga unofo au i australia ese mai ma le 5 tausaga o unofo i new zealand au sauloa e sau ai loa le pokalame na inu e sau ai o le loto o satani o aʻo lau o keʻi saunuga tv ia tatou channel 9 ia o fogofale ma faasosolo ma faufauga ma o makuga fogofala ma isikoiga samoa le matoʻolotu ia faia lea o tala le sitoina na fina lelei foi lona tofā ia faamatala mai o lea ma ua fai le kola satani o le ofa satani faina lea ainu e fai mai foi le kola sakagi e kai pe o kola kako fai fiafu e ia tatou fai fiafu ia e fai mai le kola patele e fai le kola i foi fai fiafu uma na faauina mai tonu o fina le universite o le fina auauina ai le fioga paia le atua ia e fai mai foi le sau fai lelei mai le kamaloa ia malaga foi kola malaga o fai fiafu e sau fai mai luga pe o ma foliga o kamaloga pe o foliga perfeka le ke le o vai aku nei foliga perfeka le koe lava songa ofu uli po le ofu linga ofu mai perfeka le loko saka kukusa le leila vai nga vai na vale atalia o akalofa a persone e kukusa li ma le fai le loko saka ya e kukusa le o foliga o le ulu o kaukala foi la e kukusa le leia ai o mea ia e aʻoaʻoiga kogo le loko sakagi ai nu e kusi le 5 le gaka kusi le 5 e faila e fai aku i ai le pesili ai ae fai mai le kala ale perfeka lea o le ane mea lega fai iesu galu iesu kaukau maluga sakaula o le ane mea gakau e kakau fakaikai ma kakoni meaga e kakau kokouou mai luga e figa le kuikui e kakolima faasigasiga le koko po le alaga fakaikai ma iesu o mafaufauga lai faasesē ai o lea tatou te faamatalaina o le kaukau mai o iesu luga sataulu o le kaulaga kukasi lega e faasao ai oe lea agasala a le faimai le faifiao sakagi o mea ga kakauga o kakoe fai lea vaavaai la tatou i le makaokia o mea ge o loko sakagi ia ua lē mafaiga kakali ua vaavaai mai ia o lea e kusi mai ia logo misiluki kumu a oe i le kaufa'aleaga e vai oe logo misiluki ia afai o le igoaga oe o komu ia malo a komo pe afai o le igoaga oe walaga le kusikusi mai ai i magaia lou igoa ae vaai alu la e ave lou igoa e kuʻi lo guku kague lamulamu lou igoa pe makolukolu pe
a wa ma o ngai loa ia fanga kwai loa lo pe i so ko lo mangiau fanga i le mele nga ke kus le fa malu lu ele ngi upu lava longo misiluki longo misiluti le ai tautala mai oi Brisbane ia ele si tau faleanga o ai le fai fe awala faleanga i ngai fua kau kala me sao langa o ke alofa ke fua o ke fua i le atua o langa o lo atua na fai a le ala ke fua i langa i le fai mai le atua o ke alo fai ni me fa pea ele fai mai le kua a me ai u ala nga oi le fai mai le kua me ai u ala fai me le fai faleanga kanga kaia ai u ala e kua inga ya le ala le pule o ia le nga o ke mai kiki le ele fai mai o ele longo misiruki ele fai mai le atua le hengi me fa pe ngai talia ile atua ke lo mele le ngala inga kangi Yesu sila mai Yesu de kele o ngasala kele o me ia fa nga se mai ile kele anga fa pe mai la ngasa nga wa fai mai le atua lauli ku ulo fa mawalunga lauli ku ulo pepelo o ke fa ku mawinga lo ngofo pe a e halo ilalo oka ai se mangaia o ke fa ku mawinga lo ngau kari kongu lea ai vai ai le mele e kafuela uli ko kongo pale menge ai fai mai e oi ai fai mai o ke fa ku mawinga lo ngofo a fai o mo sa singa ko ke fia sa singa fingi iri mai maunga sa pa no ka skanga ka pepelo Paftayen u ya atno ai anga i fone na so na paul me bo ele aru foi o fai pa masani e tu al fale fina le masani le wa vaku yai longa sua fale wa ka umai ai I ale tu langa fina na le fa fonga le maru le tunu o le mo mana batu le no ya te talitonu o le foi e tau fa matala tu foi la ngona ma tu senga pio tu langa na inu pa te tele lava ya e fai pele le wala na ave fa pupu ave le ba nanga o tangata nei ola ele moni ola to tala makua ia io e o mai fine lunga e fa la lave o le tala le to fa mal fa tanga wa fa fonga ngal maru le tunu ia le ala o tato tala no vinga e de perfetta le e fa mala mala mai le ala tato va ai de terminei e le ala tato ne temi ia no mai le tali tato no sai a wona i fa se ina i tato wa o ne me umalava e mana wa satani e fala we tele me mo e ona vi inga ia al tato o vi inga le tua o le vi inga le tua e mo ai le tato loto no sai le wa tali le foi wa tali ia tato fata tali la ia le wa le tele o le fe auta wa le ai no ia ele ona lo sunga le tau po telefone tato malo tau o le foi e fa funga mai foi e le fengo ringa to tofi le tua la to te talito nuina le tato maftanga ma tato pokalame la foi la to te tapuai ma tatalo ma tato pokalame ke telefone por foi au le pe woso le uru le mimika woso le uru le mimika mo kau kala mai ele mo ku le kala fia ngai telefone ne ai o tuo mene o satani ai nu o le mena le tate tana no e ta itaia o tangata malava mana manama le tato malava tato mai o tato o le fana o le tuan baptiso ina tato o lo so le satani le tuo tangata ne manga o bia le tua se tangata se fai fe au na te fanga ina la uli ina ia ma ona i le fina ngalo le atua se ku ia o mea ia fa pea se ku ia lo pepelo se ku ia lo fia kangaka manga o mia ngi fai fe au e o fa fanga le swafa le i upu le li inga ia ave ese ia me fa pea ia nga o ia lo pepelo ne ai mana mia fai fe au e fa malo lo e no o tangata fa penei o lo sa fa ia satan le winga na la tala fa fena la tu la e lu sa kan e pingia o sa kan e fo e te alu e wha malo lo le wa mai. A wha pea o le sunga ia la uri wa mai. E mina mia na ia whaifi au wha malo longa pina le tātou. E tau watu lato a au vina li. E kau awa e kuro la uri o sa wari i fuku ununga o lima. I le tuai i e wha malo lo i le lita i tai. A wha whera le sama i tai lo ia le wakele anga kupe ia Samoa. I afu Samoa le e kalai ia sko inga foi a la fetau inge i kisi longa lima fa manuia le atua ia le wa kisi le lima o longa lima lava le e nga ke avea nge sko inga ia la le winga ngamia
le whanongongo le tato au whaamaronga. To se mea tato te whaai ai, o oe o le tangata o le tato. Pawea tu rosunga, whaamaroloa tu le tuai. Whaamaroloa te fo il tamaitai. Tamaitai lo ia le wa milo ngia ia Samoa. Whaamarolo, wa a whai ma losi lo whaamarolonga. E no le mele vai e nei, pina le te leo te mile. Ma nei le shia mai o lo whaamarolonga lo whai tono le, to te leo mamaru te. Shia tu nei tangata mamai nei, wa matua mamai ala to te apol. E o vile swai fe au le. Pe sa o foi la lo fo. A tu si mena lima ti, no lima whaamanuia le tua whaamaroloi. Perfecta pepe loe, o te whaamaroloi. Satani, alwe se ia. Ioi. O ano pole fai fe awale anu ko fa fa pui la uri. Le mena you e to fa mari e porto senga. E ki ole to fa mai foi ole fionga pa ile tu ole pelu mai mona i tu ole uma langa mis fai fe uma ulu ni e satan. Ia on sa leon tautal e ti nana lo sa kange pe pelo la uri. E pa fa ia tu fai fe le ai langa pe pelo le lida av sistanga. Ya ka no fa singi fai fe mas yo na ai ole ena lo fam talanga e ta tau na mori al fai fe dia e le kau fa valea i lungo pe te fai langa i ma fa fefe le tunu ma fai na campaign pe pelo ia la uri a fai nei uma fa mo ai fa pui la o vaenga le ma le to te no le leia le ana bal facilitasa la facilite te fia fai le apostol le perfetta le la facilite o le alo fa winga le upulea e soli fa vai soli tu la fona fa un rapia le aso fa winga le upulea soli fa vai le tu to soli tu la fona le tu a fa un rapia la na sota o na lo facilite fia ave ai o si me umana va inu nanga o satani o nei tu o tangata Lena ne mai lapta inga ia tato ne taia o ia tato whaai tete. So se tangata na mai tana noa mai whai mai o la auli e ne rei. Ia nei loro rea o le whai tua satani. O le halan me tauna whai tato. Tuli se satani, whawhena tuli se satani. Ta talo le li ia satani halu ese ma lea tamba. Manga ia la le talia nati lai men. Swoka. Kuli ese sa kangi swafo Yesu. Amen. Ia vai dai. Vai dai le mo me le tulu le tani le me tato le tani mo tato uma lava tato aua nei fase se ina tato I perfetta pelo. Ia e fa fitai fo ni perfetta wa mai le sua fa la uti. Ia mo tato lo ma la uti si fio pepeto. Ana papea e tau mai si nin ska vena le ia mo sona alo lua o ye tonu e tau feo lo mai ane la uni wa tau mai la vai le tu alo fa nga la uni lo tanga te pepero Mana ia la la sa no aga na tole wa mai ya uni tato fefe o le wa fa mai tu lo lava a fa pe fi perfetta va tu se longo na vai a tole fo o le nganga ia cha wa ia la tala no atu o lea wa mai le nganga le tua e si to ina le ole ngo o tenu sko ina ya tenu vai oi alu e ka u lu mo tangata o la uli o la longo vinga e te taunte te la uli le wa ngo fa matu la uli ma frame fa pe la uli e le la te le ata la ka e la wale pe pelo la uli ma tau lia o tole fo o mea nei o perofitanga e te tautala I le ngangana ese a wata pena fo I le mana le nganga pa ia lesi tangata na te whaalili wina le mele e te saunoa I la ngana ese tole fo o le whainga ngā o le mea langa lai whai mo ni mau maltus pa ia a whai fo I la le mea fo I lea e tele ina masalo mia I le mea lea o perifitanga wa e umano na e tautala le ngana ese whaapea mai lo le lesi tangata ia mo kau mai fasaboa mai aua ko ke pepelo aua ko ke la fana ue ia o te wa ma o malo fa pe mai feta lai le nganga o le atu o le fainga nga le mele le o ke kilo ia I faita o tu ai le fiong pa ia le atu o le mele fai mai ia perfetta le na kusa o mai ia le atu ia te ia o lala na o tusi ia o lava na ma faunga ua ngana mai ia lo mutu
o wana mafaufonga wa sau o ia au mai sa e moe ai sau mafaufonga na leanga o le perfetanga e tautala mai lesi ai ke perfeta ai o le mea na e fa manata tua ia o lea Daniel William Kenese o le perfetanga e tautala mai lesi ai fa ngangana mai e oe ai le o le sausa o lava ia te oe ne se pepelo ia te taritonu te le foa. No, se va te pea ia la ngona la ngai mana ia la mataupu. E tā ua foi. Ia wa fui no fide mo tato mo ne jaso. Lea mo o mai le fai unga pe o le mea tau whamatalatu. E te tau ia la ori ni an tau e mori al perfecta lea. O lea wa fai al perfecta lea. Le me valea ia la ori le le fai nga palo. Matau lia. Ioe, wa sau nel perfecta lea. O fai mai ana valo anga. Mutalia te si te pea o ia fai ngai ngo me nei. O le mea nei o le tangata e batu i le tua se fe au e ade tau. E sau le tangata inu e tau mai ate oe. A loa e loa. E te whaatari la e se confirmation po se mea whinale o le whaamani a inga me le te tamtoni ai. E te le tau tala la. O le tangata sau whamatala mai ate oe. A lewa lewa na ilo ina me le. E te whaatari pe yesis. A lea nau whai mai le perfecta le. O le atua na whamai ate ia. Ana mea. E te tau na whai le atua e lisi tangata. Awe tau mai ate oe le melea. Ona e la ngona lole. Me toi whamaurano, me toi tataro i le atua po sa au le. E whai penan men tupi a Samueli no wala au le atua i a Samueli. Ia. Alu ia Samueli ia e. E mai li ai te le wala watu. O le wha tolu lava. Ia leana wala au tanga. Lea whai mai lole le tala tu ina. Tali lole tali lea. Whai penana ni me o fina leo. Lea lau sau nele perfecta lea wa mai satani perfecta lea. Lea lau whapeana ia. O lea sau manana campaign lea. Manana manatu e tu lai male fast, male whainga maro le fast. Sau nona lia tu lole, e se ave foi sisi tangata ai tu el sunga lauti. A lea wai loa o mai Samoa, le lalo langi o Samoa, o la auri o king pelo. O le mena, wana ia wha lea ngaina la auri. Me le perfecta, vai e te wala tu samonia. Wa e nofo mafale anga la udi. Le ala wa vevesi ele tu no matanga. Ta vai oe, mau perfecta. Saula e mai. Yo e a fa pui nei la udi. E lua tanga te tonga loka tu mo e mo tau fa pa le. O le mo buana, o le mo buana, si mo fa la blave te to stenga gu, si to fa matala ye di sten ma le si ya professor fuaro. Nanga fa ya tu senga anu mai. Ya o le tala tu le matali ya tu le fa mo le nu, o le la wa tu fanga ringa wo tu ai fa tai da. Ya mano fa tai te le la vai le mamano so tata watu nu. Ke le o ave esel ko menia a longo bisiduki le na tu mai. O leo te tango i le tua pepe na se i tō whaitau ai. Ki fu wo o mamano le kungu whapea fo ia me o palau wale atu nunga wa o le mea ale ai. O na o te awa lava mo whaano ano le mamano le atu nunga. O ke le ke elva ai ngale ai o mai whai mai o au na palau wale nunga le kakou. Ia ai wha malu lua tu fo i pea whai wa iei se ngangana ua le tau tamali i sa mo ai lau whaafonga mai. Ia pe lava o na whai atu wa fuwa lava lo uloto. Le anga e se fo i le pele ia te a ui o le atua na whaia. O ke le malo lo fo i e kani perfeka lea pe a kani mai kako por karam. Whai fo i la o longa sao ia ianga loku. Ia a o lo sa sao aku fo ia i tato por karam. O ke e la mai le mea lea. Ia e wha manuia le atua ma to atustusi lunga apio fo linga wha pia fo i lunga le YouTube. Manuia le ne yaso. Ma futa mai tono whale whainga ruenga i le maru le atunu umanisi u wha sauni. Ngā nuenga o le afiafi ma le pō whamanuia le atua pui o tau mai whingatao ngā nuenga. Ia me se fo i lātou o lo whioa i lunga le ala tele, le au ave pasi, le au ave lori, le au ave upase o taxi. Ia maua le mataala i whioa i ai nunga o ngā nuenga. Whamanuia fo i le atua i tapua i ngā sunga i whawhianga i ngā mwhalitua i maota malawa. Ia e me se fo i tapua i ngā Samoa i tupu mai e tamamati nā mātua. Tātou toi whilo ai fo i tātou pokalame i le aso tōnai. Ia ma toi avatu tātou mta upu profesa. Ia wā fo i sana saunoanga e whaso i fua ia Samoa. Mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini au se tāria.
so mai, io fino